Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna sahlan idza syi'ta, amma ba'du. Puji dan syukur pelungguh side tiang sama-sama kita haturkan ke hadirat Allah dengan ucapan alhamdulillah, berkat nikmat sehat, sempat, iman dan Islam, pelungguh side tiang pulih hadir di tempat dan waktu yang baik dan mulia niki. Kedua kalinya, selawat serta salam senantiasa kita haturkan dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallim, atas manusia agung paling mulia, nabi penutup para nabi, nabi akhir zaman yang Allah Ta'ala jadikan beliau sebagai nabi paling mulia, sebagai nabi yang diberikan dan diangkat derajatnya paling tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai mukaddimah leq pengajian siq mangkin niki, tiang ngiring beriok aturin bacaan Al-Fatihah pelungguh side tiang. Yang pertama tentu tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para saudara-saudaranya dari kalangan para nabi dan rasul, keluarga dan sahabatnya dengan ucapan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ila jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti wa ashabihi, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kedua kalinya tipaq para ulama, para imam madhab Abu Hanifah, niki paling lingsir, paling toaq, pendiri madhab Hanafi. Kemudian Imam Malik bin Anas, pendiri madhab Maliki. Kemudian yang ketiga imam pelungguh side tiang, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kemudian imam yang keempat pendiri madhab Hambali, Imam Ahmad bin Hambal. Para aulia illah al-arifin, para wali-wali ahli ma'rifat, wabil khusus Sultanul Arifin wal Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kemudian para syuhada, orang-orang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan ucapan annallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim wa yarzuquna barakata ulumihim, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Berikutnya, tipaq guru-guru pelungguh side tiang, almarhum Tuan Guru Haji Ibrahim Khalidi, almarhum Tuan Guru Haji Mustafa Khalidi, kedua orang tuanya, istri-istrinya, anak-anaknya, saudara-saudaranya, kemudian para penglingsir dese, oleq dese Kumbung niki yang tidak bisa kita sebut satu persatu, tentu Allah Ta'ala lebih wikan nama-nama mereka. Tentu kita sama-sama hadiahkan bacaan Al-Fatihah keluarga semeton jari saq wah mate telang. Annallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Pada pengajian saq wah liwat niki, pelungguh side tiang, alhamdulillah sampun tebahas tentang ma'rifatullah, bagaimana kita mengenal zat yang selama ini kita sembah. Dengan kita mengenalnya, tentu harapan kita semakin kuat, keyakinan kita semakin kuat, iman pelungguh side tiang niki, sehingga dengan kekuatan yakin dan kekuatan iman niki akan menambah kualitas daripada ibadah pelungguh side tiang, akan menambah keyakinan pelungguh side tiang tentang keberadaan Zat yang tunggal, yang Maha Esa, yang tidak ada sekutu baginya, yaitu Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, oleh pertemuan si mangkin niki, insya Allah kita akan membahas satu hadis di mana hadis niki mencakup tiga daripada tiang agama. Nggih. Lamun araq dengan beketuan pire rukun iman, jawaban enem. Lamun araq dengan beketuan pire rukun Islam, jawaban pire? Lime. Laguq lamun araq dengan beketuan pire rukun agame, jawaban pire? Telu. Mbe ye rukun agame saq telu? Nah, nikilah ye saq tebahas dalam hadis niki. Rukun telu agame niki saq penembe rukun agame saq ketelu, iman, Islam, ihsan. Niki telu rukun agame. Hadis niki adalah datang dari sahabat yang bernama Umar bin Khattab. Hadis niki disebut dengan, di kalangan ulama disebut dengan hadis Jibril. Sehingga Jibril nyamar niki jari manusie. Jari malaikat niki baun rubah ndiq nyamar jari barang saq solah-solah. Nggih. Lalu kemudian lamun jin niki, ya, barang-barang saq lenge-lenge niki. Niki. Jadi hadis niki disebutkan hadis sahih, an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Dari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar niki adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dulu sangat tidak suka, ndeq demen, ndeq demenan Rasulullah siq Sayyidina Umar niki, laguq mare-mare tame Islam. Nggih, paling beleq penunah Sayyidina Umar niki tipaq Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga dalam satu hadis, nggih, beliau katakan, "Wahai Rasulullah, aku ini lebih mencintaimu dari harta bendaku, dari istri dan anak-anakku, dari segala yang aku miliki kecuali diriku," ne. Jadi pelungguh de niki paling atas taoq Rasulullah, kecuali awak kemesaq jamaah seh ketunahan. Napi ne tetimbal siq Rasulullah, Sayyidina Umar, "Ndeqman sempurne iman lamun maraq nike, Umar. Kecuali tiang niki sebagai nabi, sebagai rasul, lebih engkau cintai melebihi cintamu kepada dirimu sendiri. Bahkan awak kemesaq, Umar, harus lebih siq cintai aku ni daripada awak kemesaq." Suahan saq pirengan, dengahan siq Sayyidina Umar pengendikan Deside Nabi, ye ampoq bebase, "Lamun menu Rasulullah, saksian saat niki, selapuq saq tiang bedoe, doe bande, harte bende, anak, senine, selapuq-lapuq, bahkan awak kemesaq, nggih, berada di atas segala-galanya. Engkau berada di atas segala-galanya. Engkau lebih aku cintai daripada segala-galanya, bahkan dari diriku sendiri." Ye base Sayyidina Umar. Napi base Rasulullah suahan saq pirengan, suahan saq dengah Sayyidina Umar bebase maraq nike, "Al-an ya Umar." Napi kenan "Al-an ya Umar"? Sekarang baru sempurna imanmu, wahai Umar. Nah, jadi pelungguh side tiang niki lamun mele sempurna iman, berarti harus tepinaq Rasulullah niki leq atas segala-gala, Allah dan Rasul di atas segala-gala. Ketika kita menyatakan cinta kepada Allah, maka sesungguhnya kecintaan itu pun juga harus dibarengi dengan kecintaan kepada Rasul. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakanlah, wahai Muhammad, jika kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku. Ikuti ajaran daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian Allah akan mengampuni dosa salaq pelungguh side tiang. Nah, niki Sayyidina Umar yang mengutarakan cintanya. Nggih. Jadi awak ke niki jaq tunahang ke awak ke mesaq daripada pelungguh, lamun saq lain-lain jaq pelungguh paling atas. Ha, menu base Sayyidina Umar, ndeqman. Ha? Suahan saq tekene ndeqman isiq Rasulullah niki, iyalah ampun pinaq awak ke mesaq niki bawaan taun pelungguh paling atas. Al-an ya Umar, lamun menu, nah ni iye taun sempurna iman, Umar. Ha, niki. Sayyidina Umar niki dulu adalah tokoh yang sangat ditakuti di kota Makkah. Nggih, Amr bin Hisham kancen, Umar bin Khattab, Amr bin Hisham. Ni dua dengan saq tetakutan oleh kota Mekah. Umar bin Khattab sahabat, amun Amr bin Hisham niki sai? Amr bin Hisham Abul Hakam, Amr bin Hisham. Amr bin Hisham niki adalah Abu Jahal. Leq sopoq riwayat, nggih, Rasulullah berdoa, "Allahumma a'izzal Islam bi ahadil Umaraini." Allah Ta'ala kaji nunas demuliaan Islam ni dengan masuknya, demuliaan Islam niki dengan berimannya salah satu dua Umar. Nggih. Tedoa pokok salah sopoq kaji tunas Allah Ta'ala. Lamun ndeq Umar bin Khattab, Abu Jahal ni. Laguq ternyata saq teterima siq Allah Ta'ala sai? Umar bin Khattab. Abu Jahal mati dalam keadaan kafir. Ha, niki. Nggih. Jadi nunas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meren tekican hidayah salah sopoq dua ni. Soal ia haq te jari lingsir, jari toaq, jari tengat, jari tokoh, jari pembesar oleh kota Mekah niki Umar bin Khattab, Amr bin Hisham niki, Abul Hakam, ha, niki kenjalean. Sayyidina, hairan, no? Abu Jahal. Laguq Abul Hakam niki kan Abu artin bapak, Hakam niki bijaksana. Ndeq cocok aran kance kelakuan. Nggih, kenyeken sujud Rasulullah leq julun Ka'bah, sembahyang pengkoloan ibadah konte leq bongkor Rasulullah. Ha, cocok tekene bapak bijaksana niki? Ndeq cocok, kane genti be Abu Jahal nimpah karingan. Jahal niki kan bege artin. Ha, niki jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Sayyidina Umar bercerita, "Bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin." Pada satu saat ketika kami duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenyeke melinggih-linggih kance sahabat. Nggih. "Idz thala'a alaina rajulun syadidu bayadis tsiyab." Tiba-tiba datanglah di hadapan kami seorang laki-laki yang pakaiannya sangat putih. Nah, niki. Syadidu sawadis sya'ri. Bulun niki sangat hitam. Ndeq naraq ruen ia neket kerepek. Saq mule kan lain ndeq naraq kapal, ndeq naraq montor, ndeq naraq Honda. Seharus lamun dengan baruq dateng, tangkong yan rimong, bulun yan lueq siq kerepek, laguq niki mones. Nggih, dengan mame niki ndeq naraq ruen, la yura alaihi atharus safar, ndeq naraq ruen dengan wah bekelampan jauq. Ndeq naraq dengan kenal, melinggih maraq niki silong-silong dateng menghadap tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakaian putih, bersih, kemudian bulun bireng. Nggih, ndeq naraq ruen kerepek neket. La yura alaihi atharus safar, basen Sayyidina Umar. Nggih, ndeq naraq ruen dengan wah bekelampan jauq. Wala ya'rifuhu minna ahadun, tidak ada seorang pun di antara kami yang mengenalnya. Nggih, lamun mule rapet langan dateng, pasti naraq dengan yaq kenal. Nggih, laguq niki manusie baru ruen, bersih pakaian, bersih tangkong segale macem, ndeq naraq dengan kenal. Dateng menghadap tipaq Rasulullah. Hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian beliau duduk melinggih di hadapan Nabi, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq ite doq doang ndeq naraq dengan bani beketuan. Nggih, nu siq wibawan Rasulullah bares beketuan. Ah, nikilah syarat-syarat dengan berajah niki kan dalam Al-Quran taun tecerita surat Al-Kahfi niki ndaqman beketuan lamun ndeqman tutuq tejelasan. Ah, menu. Ni penasaran luar biasa masih sahabat. Nggih, sai saq putih tangkong, pak kemudian bulun bersih, ndeq naraq ruen wah bekelampan jauq, mule ian beketuan, mule laguq sabar julu. Nggih, kan Nabi Musa ndeq lulus niki kenyeken beguru tipaq Nabi Khidir, jelap laluq beketuan kan? Kenyeken linggihan kapal perau niki, nggih, inyodoq. Suahan saq liwat, ampoq loangan siq Nabi Khidir. Ah, mule kan tesuruq ndaqman beketuan julu araq jari tengaji ni, bares tejelasan doang bares. Laguq siq penasaran Nabi Musa, ya maka deloangan kapal peraun dengan kan ite tebeng nyodoq. Seharus ite yang ngongkosan kan meno. Maka deloangan, empun tetimbal si Nabi Khidir, kan wah kena meno. Bares beketuan lamun kuah jelasang. Anu. Jari niki termasuk masih maraq niki, niki nyeke ngaji niki bares wayah beketuan, beketuan laguq lelah tahan penasaran niki si Sayyidina Umar. Sai ni dengan mame saq silong-silong dateng niki. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, lalu kemudian beliau menyandarkan dua, apa aran anu? Niki apa aran ni? Hah? Jejengku. Kance jejengku Rasulullah, anu si rapet. Cara dengan ngaji. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, lalu kemudian tangannya ditaruh di atas fakhidaihi, betis. Wa qala, silong-silong beketuan, ndeq naraq sai tie, "Ya Muhammad," unin dengan mame niki. "Akhbirni anil Islam." Beritahu aku apa itu Islam. Baraq ke Muhammad, ajah ke Muhammad, napi saq teparan aran Islam nu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Al-Islamu, Islam itu adalah an tasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Engkau bersaksi bahwa ndeq naraq neneq saq paling pantes tesembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Muhammad adalah utusan Allah. Ah, niki. La ilaha illallah, syahadat tauhid, unin teparan leq perukunan niki kan. Mangkin jangkah naraq dengan bace perukunan care laeq, jangkah magrib perukunan bace dengan kodeq-kodeq kitab laguq luar biase berkah. Angkaq ie pun mandi-mandi doen dengan toaq laeq. Nggih. Engkah-engkah kadu minyak, pinaq senggeger jari nisi. Nggih. Serangku serang ape, serangku serang selake berkat la ilaha illallah ne paleng wah lamun engat ke bares une. Poncolet sekedin lalo midang paleng dengan ini isi. Nah, niki. Imandi-mandi, kontek-kontek kitab, kodek-kodek kitab lagi mandi-mandi doen dengan toaq laeq. Nggih. Ah, niki jamaah. Leq perukunan niki tesebut la ilaha illallah, syahadat tauhid, Muhammadur Rasulullah, syahadat rasul unin teparan. Persaksian bahwa bersaksi pelungguh side tiang niki ndeq naraq neneq saq paling pantes tesembah kecuali Allah Ta'ala. Lalu kemudian Muhammad adalah utusan Allah Ta'ala. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dinyatakan, nggih, Rasulullah bebase, "Ndeq kapaq takut leq side pade lemaq leq akhir zaman anon, lantaran syirik beleq. Laguq saq paling takutan kenun adalah side pade saq pade besiaq rebut dunie." Ah, niki. Kan mangkin perang leq Timur Tengah niki kan, besede saq aman, jari ore, nggih. Dalih segale macem, wallahu alam. Ah, niki. Nah, lamun menu basen Deside Nabi masih ndeq tonyaq sejelap-jelap kene syirik niki masih. Dengan lalo ziarah jok, beres ndeqman Batu Layar anu. Empat anu. Batu Layar, Bintaro, ha, mano-mano. Care mangkin kan ye ha, nyeke ribut-ribut kan? Care mangkin niki. Ha, niki harus berbaik sangka, solah dengan bedoe ndeq wah lalo nunas jok mayit. Mayit, pinaq ke jari sugih ndeq tuah kene man. Bedoe tenunas dengan kehormatan karena jasanya yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, begitu. Ah, niki. Lalu kemudian, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan Muhammad niki adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe kesaktin dengan dakaq-dakaq njaq tao lampaq leq atas aiq laguq, lamun kene aku ni Nabi suhan Muhammad tu ni jari sesat tu, ah. Dhallun mudhillun. Ah, niki. Ndeq naraq Nabi suhan Nabi Muhammad niki. Ah, niki. Tu kan leq bawaq, aduh, asaq nyet nun apa aran bawaq gunung nun. Ah, sekitaran tu lah tu, ha, anu nu. Araq dengah. Mbeh? Sembalun. Araq dengan ngaku jari nabi Ayub araq, betangkong ndeq sugul leq koran lain. Nggih, peketopong wah lelah. Anggep di paran di jari nabi. Dong berembe yan ongkat dengan baca selawat, Allahumma shalli ala amaq kake Ayub wa ala ali amaq kake Ayub, nini solah ongkat, nini pantes ongkat. Aniki jari berembe-rembe ruan dengan lamun ngaku nabi, suah Nabi Muhammad niki jaya yakin sesat. Yang pun perlu ilmu maraq pelungguh side tiang niki. Syekh Abdul Qadir Jailani niki sampun tuji si setan, si iblis. Seriuan menah gati. Nggih. Eh, Abdul Qadir Jailani, nggih tiang. Aku ni neneq ya ni. Nggih, terus napi? Anu de, manikan de. Si pacu ni, si alim, Abdul Qadir Jailani. Lamun menu ane engkah ke wah ibadah kanggo ne wah gawe barang haram. Bebasan ke wah aku ni neneq ngone. Laguq lantaran Syekh Abdul Qadir Jailani ndeq napa ahli ibadah, laguq ahli ilmu endah. Amen toang kelai terlaknat ne, iblis setan kamu laknat ne. Ndeq kuah tesuruq dengan mentelah sembahyang, lamun ndeq mate ndeq naraq dengan mentelah sembahyang. Anu, baun sin tangkal, coba mangkin lamun dengan ndeq wah sembahyang, ndeq wah ngaji pun kita barang menah menurun nemparan te malaikat Jibril. Niki. Kemudian araq ahli ibadah, ilmu ndeq naraq. Niki ibadah doang gawe, ke malem sembahyang, ke jelo puase. Niki. Laguq napi anyam? Saq anyam adalah hemar. Nggih. Kemudian hemar nu sing genteng doang, ndeq wah kadu, make ndeq wah kadu dong kadu berusaha te hemar tiang. Ndeq kapaq kadu berusaha ne. Jari ape menun tie? Jari gentiq senine ne. Kan ndeq tekanggo berzine kance manusie. Ie pokokne berzine kance anu ne. Kance hemar ne. Kan bodoan siq binatang jari. Niki ruen ahli ibadah ilmu ndeq naraq. Niki. Laguq lamun Syekh Abdul Qadir Jailani niki berembe kemenah, anden dengan awam niki paran te malaikat Jibril, laguq suah saq tekene ane kanggo ne gawe barang haram nane unin, laknat siq kamu unin toang kelai iblis kamu. Nikilah ie ruen kelebihan dengan saq berilmu, anu, pelungguh side tiang marantan saq mangkin niki paran ndeq tepemuliaq siq Allah Taala, teangkat derajat pelungguh side tiang niki. Jamaah hadirin hadirat rahimakumullah, lalu kemudian Nabi Muhammad niki wah tecerita langan Nabi Adam, terus becerita. Ndeq naraq nabi ndeq becerita, ya araq Nabi Muhammad anu, ya lahir akhir zaman, mu tetu lahir. Niki. Kemudian Nabi endah cerita, lemaq ya naraq Dajjal, one becerita langan Nabi Adam sampai nabi terakhir. Arti lamun sekeq kenaq, pasti noh kenaq saq kedue. Ratusan ribu taun becerite lemaq ya naraq nabi akhir zaman tetu lahir. Lemaq ya naraq fitnah akhir zaman niki sai? Dajjal. Ya pasti ne araq, kembe ndeq nyadu. Sehingga Nabi Muhammad niki ndeq nuah ngakalan. Kan sampun dia ngaturin, napi ya mauq Nabi Muhammad ngakalan niki. Nggih, soal ye napi aran ye wah tejamin dunia siq Allah Taala kan. Ai Muhammad, lamun de kaye, lamun de mele kaun, bete Sofa Marwah te emas ya kepinaq, ya kepinaq ye setipaq side. Laguq ndeq kayun Nabi Muhammad, ndeq mele. Niki napi mele meno? Pelungguh side tiang niki selamet dunia akhirat jari umat niki. Nu si beleq penunah Nabi Muhammad, kekereng-kereng baca selawat. Wah de gawe anu de PR nu malam Jumat jelo Jumat. Alhamdulillah. Niki. Lalu kemudian mbe ye Islam saq kedue, wa tuqimas shalah, engkau dirikan salat. Maraq atur tiang saq baruq, lamun ndeq mamatin, ndeq mangganggu, stop mentelah gawe sembahyang niki. Singaq sembahyang niki adalah awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Pegawean saq pertame kali tehisab, tehitung eraq leq jelo kiamat adalah sembahyang. Niki. Nggih. Jadi terus berusaha jaga saran ibadah salat, karena salat itu adalah untuk mengingat Allah. Aqimis sholata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingatku, basen Allah Taala dalam Al-Qur'an. Sembahyang niki si unik, sembahyang niki ndeq kanggo tetitip niki. Lamun ibadah haji tetitip langan malaikat Jibril, "Jibril, perintah panjak ni ayat, suruq gaweq zekat, suruq tunaikan haji." Nggih, melaksanakan haji dan ibadah-ibadah lain. Laguq lamun sembahyang niki ane suruq be Muhammad baitan din mesaq. Iyalah pun bait, iya pun terjadi peristiwa napi unin teparan niki bulan Rajab niki, Isra Mi'raj. Niki. Nggih. Jamaah hadirin hadirat rahimakumullah, oleh sembahyang niki selapuq rukun Islam ya araq. Coba ba itong si unik leq dalam sembahyang niki. Nggih, saq penembeqn syahadat. Lamun tahiyat araq ndeq dengan bersyahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, araq. Nggih. Kemudian rukun saq kedue, rukun Islam niki kan, napi aran? As-shalah, doa. Nggih. Sembahyang niki araq doa ente masal. Leq deriki, "Rabbighfirli warhamni wajburni," dan seterusnya. Kemudian zakat, araq dengan zakat dalam sembahyang nggih, zakat niki suci mones artin. Nggih, kanggo sembahyang lamun terimong, lamun ndeq araq uduq, ndeq kanggo, harus uduq. Niki zakat berarti bersih artin. Kemudian saumu Ramadan, puasa bulan Ramadan. Araq dengan puasa kenyeken sembahyang, araq. Nggih, kanggo ndeq sembahyang kenyeken waladdallin, empo de kelor apa, jagung misal kanggo, ndeq kanggo. Harus de puasa. Ndeq kanggo bekeloran niki sembahyang niki berarti puasa araq leq sembahyang. Niki. Lalu kemudian haji araq, haji ka araq leq sembahyang niki, mbe andang sembahyang Mekah. Dengan berhaji, mbe taoq berhaji? Mekah. Jadi selapuq araq leq sembahyang niki. Ayelah, ampoq terus jagaq maraq ruen kewajiban pelungguh side tiang berupa mendirikan solat sebagai rukun Islam yang kedua. Kemudian basen Deside Nabi, "Wa tu'tiya zakah," engkau menunaikan zakat. Niki. Zakat niki disebut oleh ulama ukhtus shalah. Ukhtun artinya saudara perempuan. Semeton kembar. Saudara kembar daripada solat. Mengapa? Karena seringkali Allah Ta'ala perintahkan di dalam Al-Quran, nggih, setiap kali memerintahkan solat, Allah Ta'ala perintahkan pelungguh side tiang untuk mengeluarkan zakat. Aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan solat, tunaikan zakat. Niki. Nggih. Jadi zakat adalah semeton isiq sembahyang. Angkaq lamun ndeq kanggo kare-arean sembahyang, ndeq kanggo juga, ndeq kanggo endah kare-arean jekat. Zakat araq due, zakat badan, zakat fitrah no, leq bulan puase no, sendeq teman dengan hari raye. Nggih, 2,5 kilo, araq saq bebase 3 kilo kurang seperapat, berarti lebih sekediq. Nah, niki sok tuah pang baye, lebihan sekediq. Sehingga ma naqasa malun min shadaqah, harta tidak akan pernah berkurang karena dikeluarkan zakat. Nah, niki. Lalu kemudian ada zakat harta benda dengan betaletan, misal pire ukuran, lamun pare misal 10%, lamun tuah mauq paling ndeq ajian 750 kilo beras. Nah, niki. 750, 7 timbang, maksud 7 timbang setengah. Lalu kemudian, oleh mazhab pelungguh side tiang sebie niki ndeq sugul jekat. Nggih, laguq oleh mazhab Hanafi sugul zekat leq mazhab Hanafi. Laguq mazhab leq Baznas niki kebanyakan memakai mazhab Hanafi, sebie doang sugul jekat nisin, buluan sugul jekat. Laguq leq pelungguh side tiang mazhab Syafi'i, sebie tidak termasuk makanan pokok. Araq dengan suap sebie pun besoh. Ha? Sepiring siq nyampah sebie karu-aru ni. Nggih, baris tengari sebie sepiring siq ngelor. Kemalem sebie sepiring siq ngelor, ini besoh telu kali, telu piring kelor sebie sejelo. Ndeq, lamun menu termasuk makanan pokok atau ndeq sebie? Ndeq, lamun ndeq makanan pokok berarti dia tidak keluar zakat. Jagong berembe? Nah, lamun jagong termasuk dia biji-bijian yang harus keluar zakat. Nggih. Catatannya, syaratnya kan biji-bijian, kemudian termasuk makanan pokok, kemudian bisa bertahan lama. Nah, lamun kena bisa bertahan lama berarti jagong manis bau ndeq nu bertahan ngoneq nu. Bau ndeq jagung manis betahan ngoneq? Ndeq bau lamun menu ndeq sugul jekat, sehingga ndeq bau bertahan ngoneq. Ie jari bau, ie jari kaken sekali kan? Jagung manis ndeq sugul jekat, berarti jagung saq anu nu saq sugul saq kuning-kuning impan dare nu saq tejauq-jauq Jawe niki. Dan seterusnya, nggih. Ah, nikilah. Yo maka selapuq bait tetatur siq Allah Taala sugulan nu sugulan ni jari nggih kebaikan pelungguh side tiang. Anu. Coba de sakit jero mati de sehat. Dengan bezakat niki kan ite sugulan kotoran. Ha, niki. Nggih. Jari pelungguh side tiang lamun ndeq tao jok aiq teoperasi, mo kadang-kadang Singapura lain teoperasi. Ha, niki. Mangkin noh tebaraq tejulu siq Allah Taala, ane adene tetep sehat, panjak, adene muraq rezeki, aden berkah rezekin. Yakin bae, berembe lamun teberat, lawan be saq berat anu, indeng kenyeke dia melet jok aiq no. Ha, berembe-rembe ke ngantok, lamun de melet jok aiq ane paksa bae. Suahan saq jok aiq, deang ngirap karing. Menu masa ibarat dengan saq bejekat menu. Berat penembe-dembe. Aduh, kelelah keboyaq, pun nani yang tesugulan jekat, none. Paksa bae. Nah, lamun wah sugul jaq, deang ngirap. Jelas niki jamaah? Ndeq tuah tajah lenge siq Allah Taala. Ade te saq sehat, ade te saq solah dunia akhirat, die kene siq Allah Taala tajah. Ha, niki. Pokok te yakin. Kepot perlu ngaji, lamun ndeq ngaji, ndeq teniq yakin. Nggih, ragu te doang lueq. Wa tasuma Ramadan, dan berpuasa bulan Ramadan. Selapuq-lapuq dengan umat saq lain-lain niki kewajiban puasa jamaah siq Allah Taala. Nggih, termasuk pelungguh side tiang, cuma caren baik lainan. Ha, niki. Lamun pelungguh side tiang kan tesuruq tejuluq nyaur, bareh leme ngebang tesuruq tebebuke. Ha, niki syariat pelungguh side tiang, laguq sampun tiang aturin araq kekhususan syariat. Kekhususan syariat niki diberikan kepada Nabi Muhammad. Mbe ye, lamun Nabi Muhammad niki kanggo sejelo semalam ndeq bebuke. Sejelo semalam puase. Lantaran kekuatan fisik Nabi Muhammad niki, awak kekuatan tekican siq Allah Taala. Niki namanya khususiat, ndeq kanggo turut ya sani. Nggih, araq syariat saq harus teturut. Araq syariat saq ndeq kanggo. Kan sampun tiang aturin, Guru Udin aran to leq Lendang Batan siwaq senine. Ha? Kanggo teturut Nabi Muhammad siwaq senine? Ndeq kanggo. Ha, niki kekhususan onen teparan. Ketaoq de mangkin niki ilmu niki. Lamun ndeq aji ndeq de ketaoq. Ha, niki. Ja araq saq kanggo, araq saq ndeq kanggo. Termasuk puase niki. Kekhususan Nabi Muhammad niki sejelo semalam bahkan lebih. Nggih, Nabi Muhammad niki diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Taala, puase kadang-kadang ndeq bebuke Nabi Muhammad niki. Ah, niki. Lalu kemudian lamun tiang perajahi oleh binatang-binatang masih puase, mbe conton manuk kenyeke ngarem no payah. Ndeqn wah entun boyaq kekena. Kenyeke netes anu napa run anak payah ni. Ah, niki puase. Jari leq alam semesta niki pun binatang puase masih. Napi malik pelungguh side tiang, heler coba dengan heler beras anu. Lamun bilang jelo 24 jam tekadu heler nu seden atau ndeq? Seden, servis, perlu servis istirahatan. Ayelah kene niki pelungguh side tiang niki. Engkaq lamun leq dalam ayat niki, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Diwajibkan atas kalian untuk puasa, unin dalam ayat nu. Niki teparan aran kalimat pasif, lamun leq dalam ilmu nahu dinamakan dengan fi'il madhi mabniun lil majhul. Napi kenen? Fa'il ndeq naraq, ndeq tesebutan Allah Ta'ala telah mewajibkan kalian untuk berpuasa, ndeq. Laguq diwajibkan atas kalian untuk berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum kalian diwajibkan untuk berpuasa. Allah ndeq tersebut. Ya kemben, anden. Anden Allah Ta'ala ndeq perintah pelungguh side tiang puase niki wajib teq perintah ndiq, lantaran ye penting saq aran puase nu, anu. Ye pun perlu pasang niat. Aden saq araq beden, bede napi? Bede dengan diet kance dengan puase. Tao aran diet, ibu-ibu? Ndeq tao aran diet nu, dengan saq mokoh pemele jari payah nu, kediq siq mangan. Kadang-kadang dedaun doang kelor, nggih. Ah, niki. Kari 7 menit. Lalu kemudian Wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Lalu engkau mengerjakan haji ke Baitullah jika engkau mampu melaksanakan perjalanan. Nah, niki iye teparan aran Islam, niki jawaban Nabi Muhammad kenyeke beketuan sai baruq, malaikat saq nyamar jari manusie. Nah, niki, nggih. Jamaah hadirin hadirat rahimakumullah, araq bau malaikat nyamar jari manusie baun serminan siq Allah Taala. Laguq araq manusie nyamar, adeq saq dendeq teketaoq isiq manusie. Araq sopoq ulama beleq Malik bin Dinar aran, oleq kote Irak laeq. Dininiq entun ujan, pong kumpul selapuq ulama leq kota Irak nun sembahyang istisqa. Sembahyang minta ujan. Suang saq selesai sembahyang minta ujan, nongaq selapuq ndeq naraq bae ruang gulem sayaq dateng. Lamun meno coba lemaq tulak ya jamaah kari sekali, tulak. Jelo kedue sembahyang malik istisqa. Nggih. Suang selesai sembahyang istisqa ndeq naraq bae ruang gulem leq atas jamaah. Nah, kari sekali adeqn jari telu kali. Sang ndeq jelo saq nane saq lemaq ngone. Ulang, ulama beleq doang niki. Ulama beleq doang. Nah, niki ape tao kurang, ape tao salaq tah. Padahal ndeq naraq ndeq dengan beleq belaq doang ni. Saq sembahyang, saq ketelu masih suang selesai sembahyang istisqa jamaah. Nggih. Nongaq nandang atas, ulama-ulama beleq niki ndeq naraq bae ruang gulem. Akhir pun tokol oleq masjid, wah dengan lalo bubar doang. Ape tao salaq tune. Akhir pun dateng sopoq dengan bireng hamba sahaya. Budak care laeq, budak niki manusie kanggo tejual belian niki. Budak niki. Pakaian tipis. Basen Malik bin Dinar, lamun kiaq perkirean, ajin pakaian bawaq atas sekitar 2 dirham mune. Sekitar ji 5 iyu lah, pelosaq-losaq kadu. Sai aran, Maimun aran niki, budak hamba sahaya niki. Liwat leq masjid, ndeqn wah naraq betelengoan, maraq dengan cuek enu. Nggih, naraq betelengoan sai tie, padahal ulama tokol leq deket enu. Pun sembahyang, suang sembahyang due rekaat pun angkat iman. Allah Taala, demi kecintaanmu kepadaku. Ngone. Nggih. Sampai piran ndeq turunan ujan ni. Apakah ye bis perbahandarean pelungguh side tiang niki kaji nunas demi cintamu kepadaku? Ngone. Ye saq dengahan doe ni si Malik bin Dinar anu, turunkan hujan saat ini. Suang saq nu pun tures, maka langsung dateng gulem niki. Ampun begerapakan ujan. Ayelah ampun dateng Malik bin Dinar niki jok hamba sahaya nu. Maka ndeq naraq ilaq menung kate bedoe tipaq Allah Taala. Nggih. KGR ini cara mangkin. Ha? GR gede rasa kene. Parandiq saq tetunas siq Allah Taala one. Manusie saq perhatian ndiq, nane aku beq ngetaoq wah one pun lampaq nyujut pun turut. Ternyate suhan saq teturut menu pun tame leq sopoq bale. Maraq lemaq pembeketuan Malik bin Dinar. Leq epen bale, ya tiang beli budak unin hamba sahaya. Pun tesugulan budak, hampir 80 saq sekeq-sekeq te perituq ni solah, ni solah, ni solah. Ndeq naraq kanggo si Malik bin Dinar, ndeq iye saq ni boyaq. Araq masih sise budak dah araq ento laguq iye males une. Lamun ke malem nangis doang gaweq, lamun ke jelo ndeq nuah mele mangan. Iye puase. Coba lu tanggaq itu. Pembuka lawang ternyate iye tuh. Nggih, kenyeken tindoq be merekut. Nu iye seboq ndiq sebenar adeq saq dendeq tetaoq siq manusie. Ngerti niki jamaah? Ah, ni wah kebeli mae one. Ya, jari apa de saq tie mun tie jaq pire-pire side bayah, ya baik ni, ya males one. Naraq baung kadun. Iyelah, pun beli si mahal si bayah. Pun jauq. Maka de beli engkone. Apa to dia kadung, aku ndeq naraq to, ndeq naraq baung kadung kone. Iyelah pun beceritekan ubian aku dait de bedoe one. Oh, side dengah kemun bedoe saq ubian de merhatian. Nggih. One, lamun menun teh jok masjid anteh jelo te one. Pun uduk pun sembahyang malik due rakaat. Suang sembahyang due rakaat pun bedoe. Allah Taala lamun mangkin wah manusie ketaoq te wah sai tiang niki one. Sai tiang niki wah teketaoq siq manusie wong kan tenang wah irup ke mangkin. Sendeq keman teketaoq siq manusie tenang irup ke Allah Taala. Laguq mangkin sampun teketaoq, artine teketaoq jari wali Allah Taala, jari waliullah ni. Lamun menu kaji nunas ane cabut, biasa artine umur konin pun sujud. Pun ariq si Malik bin Dinar, ariq te be ngoneqan. Saya ngoneq ndeq nini be araq ruen tures. Pun gerik-gerik ye ternyate ye mate. Nu siq karomah dengan saq mele seboq ndiq niki. Engkaq rahmat Allah Taala niki kadang-kadang dengan saq ndeq dugaq-dugaq. Ye langan sumber rahmat pelungguh side tiang marbot masjid dengan saq nyapoh nyampat leq masjid niki. Kadang-kadang ye jari sebab rahmat Allah Taala turun. Laguq ite ndeq teketaoq. Anu, anak yatim saq tejonjoq 1000 karu-aru, kan wah kebiq pinaqan DPR niki. Nggih, besedekah karu-aru mane-mane siq sebiji puntiq, siq ambon dan lain sebagainya. Ih, ye sebab rahmat Allah Taala turun. Maraq entan saq baruq niki ulama beleq bedoe ndeq nini turun ujan isiq. Maraq sekeq dengan hamba sahaya teparan panjak saq naraq baung kadun niki. Mu ternyate ye lah sebab turun hujan. Anikilah ruen jamaah makhluk Allah Taala yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan pelungguh side tiang niki tercatat menjadi hamba-hamba Allah Taala yang diberikan keimanan, keislaman, mulain teirup leq bawen dunie sampai eraq tebilin bawen dunie niki, lidah pelungguh side tiang niki mampu mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hane pun tenang terus begelaq karingan. Begelaq unin bahasa Kumbong? Begelaq leq kubur karingan yang tenang, be tanteh kiamat karingan. Karing debangin angin, benikmati hasil karingan. Nah, berembe lamun dengan saq kelelahan. Pokoknya kan tindoq pun tegerumpun siq berangkak ini, ini maiq irap penindoq jamaah? Nden maiq irap penindoq tadi saq maiq irap tebegelaq pelungguh side tiang lemaq. Lampaq lalo ngaji jok deriki, paran ndeq tecatet selapuq niki eraq. Nggih, siq Allah Taala. Niki mudah-mudahan pelungguh side tiang tercatat menjadi hamba-hamba Allah Taala yang hidup dalam iman dan mati dalam keadaan iman Islam. Ndeqman tutuq hadis niki, insyaallah lemaq telanjut pada pertemuan berikut sampun tame waktu niki. Silaq te pade tutup siq doe, tiang bedoe pelungguh sami ngaminin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ما خطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من عمل لا يرفع، من دعاء لا يسمع. ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من لدنك وليا، ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بالله التوفيق والهداية، والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.